Kabot? Di ka kabot? Baba. Hawa ba? Baba. Oh, gi. Gi ka abta sa to, abta. Gi. Abta. Oh, di ka kabot? But. Oy, di ka abot lagi kay gamay pa man ka. Dapat magkaon ka og banat dayon matulog. Sige, sige. Tuk. Oh. Oh, kuha na. Oh, yay. Unsay ingon? Papa. Pak. Unsay ingon? Baba. Unsay ingon? Oy, mag-eat dayon. Ate. Ay. Unsay ingon? Ay, Jesus. Be, down na ka down. Down na. Okay, asa di ka paingon di ay? Ha? Sana. Balik na pod. Be ako be, utang. Okay, abta. Abta. Ay, kulang sa height. Baba. Baba. Baba.